Solar light ke konat kodak adim aphansi kipi nanglo. Solar light ke ajo kangting siring, marat mareng ingnar. Dei, ingnar kejulung mo ajo phirlo hadak kanghu chelong ba pine, kanghu do-o ba pine ingnar do-o ajo aphansi solar light ke ingting sang adim si solar light ke kipi. Ta pini ke alangli abang ke doloni ta kalanglo. Same alangli abang laso solar light ke non Rong Koroi along ta itum solar light ave. Itajan along ti do polling station dak, left right do dak ta thang ekta ta pini solar light ave. Laso solar light konatlo ke use ke alang ke ha hem, ha amethang apram alongsi boundary a solar light use la. Pini an aningkan 10 alang MAC charilo, ningkan pho MAC, ningkan 10 PWD EM, ningkan pho MP, lapen non asopo alangli kachinghon asopo ke Hailong Bison Bey, non ningkan 3 running lo, ta pini solar light pachetang un-e. Ta pini Bithung along MAC homosti along ke, ECM homosti ke solar light atok ano ta le thai. Pini Hamren puno, Duar Amla puno, pi apotsi Rongkhang abang laso abang pavedetlo. Pi apotsi amethang ha bari along amethang apram along lahai solar light pi apot chetar-et ke. Lake rat aphan kanghon he labangso kapanungkuk angtheklo pusi neli pudam anchot lo ni. Lata lalo. To, nanglitum nangkarju non kevangji 2024 aningkan ke non chiklo jon jonni avelo. Laso tente MP kilit labangso apor nangle kaikai lo, lasi laso alam aputhak non MP thangta Rongkhang along padevelop thekthe pu alam abang le MP aphan ta pudam aret ta heno. Neli pudam pu abang ke lata inut. Pini Rongkhang havar nanglitum atok ano dam tame je alang a name plate pensi je lason a scheme Rongkhang apharman amethang constituency lo dei ne angkang thipi pudamdetlo, Rongkhang amethang homosti, amethang home homosti aphan je develop kipi kopi pilo kedo thangta ave. Te lason ke kosonlo. Rongkhang kachingthurdunpo lapen Rongkhang amethang homosti aphan kipi active te Karbi Anglong along kosonsi alangli inut MP kosonsi pachingthurdun thekpo. Lake nanglitum si chinilo. Atok ano le nanglitum phumri dam pusitame neli pudam abang ke MP scheme ta zero pudam thipone sa 100 angbong pen dak 10% ke lang padevelop nangpolo, 10% li 1% doma ave ma. Pen laso pu non MAC ke Hailong Bison Bey ta pini theklong nangtum Rong Koroi along ta. Dak pini scheme thangta ave. Aphrang Sing Teron 10 bosor EM keman ho abang open stage scheme tekanglo. Lahai school padevelop tekanglo. Lason athaksi alangli dak prai atum aphan ke dak left right a polling station do dak bang pharo isi bak kepu left right amonit aphan ke sakuri voreng avarsai akai kereng aphan pitekang theklo. Lason athaksi prai alangli Sing Teron 10 bosor EM man ahut ke voreng avarsai choklem thekthe atum abang ke contract choklem atum pen ahem chingthur atum dolo, asomar chopaporhe pen lason aso asomar atum non matric BA porhe dolo. Pini ke theklonglo nanglitum BJP government abang ke kaita keduk kelak arat aphan pephrang ponji lapen ke keduk kelak arat aphan kaita lang ponji pu pini abang ulta lo. Aphrang ke la PCC pu Primary Congress Committee pa president do, a secretary do, hatum ta gari motor akimi kaita chelar boi. Ningkan isi pen ihum kaita chelar. Kaita Bihu, Durga Puja, kaita nonson Christmas rong ke arhu atum bill longji. Halaso ke rong rat aphan ta isi ke sini alangtum kelang ponji avarsai do ta pini kelang wa. Central government BJP, state government a BJP lo, dak district ta BJP lo, Karbi Anglong Autonomous Council an ta pini non dak local committee pu BJP atum local committee leader kachikrong atum maiphu mate konchung ma president secretary atum kachikrong atum pini tangka poisa kedui kali alangtum pini hajira din hajira si pini chongdat rong. Pulote Rongkhang ke dak thekdaklo je leaders atum aphanta thangta avarsai pi pon thekthe, rat aphanta thang avarsai pi pon thekthe lapen ke dak kadevelop angthek ke thangta ave pu daksi chinidaklo. Lasi nanglitum nangkarjulo Congress pen charibom pen non BJP charibom Rongkhang along pipo ma pu lake difference nanglitum ta chini-etlo. Pini nanglitum aphan neli the ningje dam nangtung solar light dei. Laso alam aputhak neli ningje dam nangtung. Rongkhang havar ko-ansi non kacharibom a government ko-ansi kapadevelop ma mate ko-ansi kachingthur ma pu laso aputhak alam abangke neli hinhui pen kaningje dam nangtung lalo je kalanglo. Central government ta BJP non choli voi ke, state ta BJP, council along ta 26 a constituency do tang, 26 a constituency ta homosti ta sob BJP si haithai. Lapen ke dak itum Rongkhang along abang ke asarbura abang lo non kikhivoi. Karbi Anglong tinta district, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao ST Parliament labangso MP ta amethang ahem ke dak Rongkhang homosti matlo. An aphuthak ta kalilang, aro asopo amethang a-ik aklengsi asopo ke Hailong Bison Bey mata, MAC mata alangli sopo veklo. Si pini post oso charibom labangso Rongkhang along alangli plus MP plus asopo MAC. Laso ateng pulote Rongkhang abang develop pik ning apotlo. Ta pini nelitum theklonglo. Pini Doloni along alangli jongjong arong lo, alangli kedodun ke akehai Boron Teron arong Doloni along dodunlo. Sitame Doloni ason ta pini nanglitum kachelar thekdam longji det. Ko-an kachelarlo ma, ko-an kadevelop ma nanglitum thekdam longpo. Je arong atum anta alangliphan abang ke MP chot kali, ningkan 10 MAC, ningkan 5 MAC, ningkan 5 EM, pen non MP ningkan 5 kejutpo terms. La-an alangli arpu dengdet pen pi amethang arong aphan ta inut ta sakori chipi thek angle. Inut aphan ta pini ahem building pachukim contract kipi avarsai pensi alangli arong aphan pachingthur pon pu nelitum theklonglelang. Plus number 1 abang ke ilitum MP lo ke ilitum kachinghon a Horen Sing Bey kehai lo. Lason thaksi pini alangli sopo ili chorsar pu alam kali, je anut kaprek aphan pini labangso akehai Hailong Bison Bey alangli non halaso adim anut kaprek aphan le pi asonte Rongkhang abang asapso padevelop un chetji mene. Non abang ke alangli ke politics pu abang kecheng pen ta thangta ave si menmen MAC pathurplut. Laso experience kave ajoksi pini Rongkhang aphan kachelang atok ano ta alangli Team Karbi Anglong along ta alang la inut lo members lo sitame pini pachingthur avarsai ke thangta alangli vanpi thekthedetlo. Pini example ili pudam pini MP lo kalanglo sitame pini aphrang Congress ahut adin abang ke MP aphan pulote ilitum Congress asorkar ahut ke non kar le hala lo he ex MP Biren Singh Engti ahut abang ke MP aphan pulote CM, MAC, MLA atum abang isi a rule a protocol pen halangphan man peng pi pensi MP aphan isi aman pipik. Halaso ateng pen CM, MLA, MAC ba chairman atum sitame aman kipi pensi prai MP a scheme abang ke ahomosti tin ta la MP abang papale rep tin. Non abang kali Horen Sing Bey aphan abang ke CM akehai Tuliram Ronghang si atolot bikok ajoksi angton MP a scheme puno ahomosti belek belek along padevelop ipo, a development anta sob Tuliram Ronghang akehai Doctor Tuliram Ronghang, non kikhivoi CM Karbi Anglong hala chepa rideng et ajoksi non la MP scheme abang ke prai lan 26 ta homosti plus NC Hills labangso a develop abang ke CM si cherai thai ajoksi pini padevelop ne dolo ta kalanglo. Sitame laso logot alang si power the ke MP Horen Sing Bey si power the, alang power use nang apotlo, alangli aphi aphi dunkri apotlo, alangli sopo ticket long nangji, alangli puthot MAC o MP a ticket longthu nangji, ne MP a ticket chelong pen ako chepahai thu long nang pu laso alang amethang jongjong aphan kachematha ajoksi a power abang lang use thekthe ajoksi pini Rongkhang along abang lason cheman nangkoklo. Alang MP scheme along ta pi thekthedetlo, lasi laso aputhak apharman ke rat atum chinilo je non kevangji 2024 aningkan ke MP alangli Horen Sing Bey akehai le MP a ticket long pusi Rongkhang along pen non phong abang ke vote pipelo athema alanglitum post oso pini charidet anta ningkan 10 lapen alang ningkan 5 a power MP ningkan 5 kepleng thupo la-an sitame Rongkhang aphan padevelop pi thekthe pin, Rongkhang apharman klem pi thekthe pin apot lake rat atum si aning alo chibi alo non ephong abang ke ke-ongdung a vote pen BJP aphan ke non phong ke vote pipelo, ke-ongdung a vote pen ke hoitu National Party pulote non ephrang ke kehaiji haihe ta BJP aphan parem unji un-e ta Congress lo, Congress alongsi prai a vote ke non phong ke dampo, plus po, laso alam ke thekdaklo.